Georges Knix. Donc là, je vais essayer de vous réciter le premier chant de l'enfer de Dante, enfin une partie. À mi-parcours de notre vie, je me trouvais dans un bois sombre. C'est que j'avais perdu ma route. Il est si dur de raconter combien ce bois était sauvage qu'y repenser accroît ma peur. C'est plus amer que la mort même. Pour prêter bien ce que j'y vis, je donnerai d'autres détails. Dès que je fus au pied d'un bois où un vallon aboutissait qui m'avait tant impressionné, je vis en l'air ses flancs couverts des rayons d'or de la planète qui sait guider les voyageurs. Ma peur alors fut apaisée après avoir noyé mon cœur dans un lac de grande terreur. Et comme un naufragé qui peine en s'approchant sauf du rivage, mesurant le danger passé, je me tournai l'esprit flottant pour repenser à cette épreuve qui n'avait épargné personne. Après un bref repos à terre, je me remis à cheminer, clopin, seul sur la plage. Parut alors dans la montée un lynx léger et fort habile, au poil marqué de quelques taches. Il ne semblait guère vouloir s'écarter pour que je m'avance. Je fus tentée de reculer. C'était encore la première aube. Le soleil, pour s'élever, était escorté de ces étoiles que l'amour divin mit en branle. La beauté me fit penser que cette bête au doux pelage serait pour moi de bon augure, mais sans pouvoir nier la peur que suscita la vue d'un lion. Il paraissait venir sur moi, la tête haute et affamée, faisant frémir l'air d'épouvante. Une louve, que sa maigreur faisait sembler manquer de tout aux dépens de bien des victimes, fit naître en moi un grand témoin. À peine l'avais-je aperçu que je perdis l'espoir de vaincre. Et comme qui voudrait gagner quand sonne l'heure où il va perdre ce qui l'emplit de pleurs amers, la bête ainsi me désempare et à mesure qu'elle avance, me repousse vers le levant. Bravo! Bravo!